كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Элчанга омра деш боху АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, къинтӀера волуш хилар. КъинтӀера волуш хила хьо. Нахана, нехан Ӏадатехь дирзина долуш долу, наха къобалдеш долуш долчу хӀуманца омра деш хила хьо, жахӀилчу нахах дӀаверза хьо. ХӀара аят ша Ӏеламчу наха керста нахаца тӀом бе бохуш аят дицле хилла ду иза аьлла, делахь а окху юккъехь вайна хьахо лиънарг хӀун ду? وأمر بالعرف. Нехан Ӏадат эр ду-кх вай, нахана Ӏадате дирзина, наха къобалдеш долуш долу хӀума леладар. Тахана дуккха а хеза вайна Ӏадат, Ӏадатехь долуш долу хӀума, вай ворхӀе дайша лелийна долуш долу Ӏадат бохуша. Цундела и Ӏадат шариӀато магош дерг ду, и Ӏадат Ӏеламчу наха цхьайолуш йолу меттигашкахь далилан даладеш, нехан Ӏадате дирзина долуш долу хӀума леладеш ду иза дуккха а фукъахӀаша. Иштта и лело мегаш дерг а, лело мегаш доцург а муьлхарг ду теша? Лело мегаш дерг ду, лело мегаш доцург ду Ӏадат. ТӀаккха Ӏадат ша хӀора махкахьа, нехан меттигашка хьаьжжина, махкашка хьаьжжина шен-шен Ӏадат хуьлуш ду. ШариӀатан дуьхьал догӀуш доцург леладан йиш ю, шариӀатан дуьхьал дерг леладан йиш яц. Тахана Ӏадатехь, вай Ӏадатехь иштта ду иза, хилла ду иза аьлча, цхьаболуш болчарна тамашийна хета иза, муха вай ворхӀе дайша лелийна бохуш Ӏадат муха лелор ду, хьарам мел долуш долу хӀуманаш лелош ма хилла уьш. Бехк бац и ца моьттучи, хӀунда аьлча тахана дукхах болуш болчу нехан Ӏадат ду бохуш, вай ворхӀе дайс, сайн ворхӀе дайс леллайн, дас леллайниг леладийр ду ас. Иза вай Ӏадат ду бохуш лелош дерш хӀун ду, хьарам хӀуманаш ду дукхах дерш. Иза ворхӀе дас лелийна дац вай. Тахана хелхабийларш шай, ловзарш шай, и пайда боцу хӀуманаш ворхӀе дайшкахь дуьйна хьадогӀуш ду иза боху. Вай ворхӀе дайшкахь дуьйна догӀуш дац иза. Вай ворхӀе дай куьйгаш тоьхна-тоьхначахьа Ӏовдал нах санна хелхабуьйлуш ца лелла. Вай ворхӀе дай керста нах шайн махка бахкара кхоьруша, и керста нах шайн махка арабахарна кхоьруша, царна дуьхьала шайн хирг деш лелла. И Ӏадат хилла церан. И хьан хӀунда ца оьцу вай? Вайн дезаш дерг хьан хӀунда оьцу вай? ТӀаккха кхидолуш долу, масалан, Ӏадат ду иза, зударий, стегарий вовшийн къамелаш дуьйцуш, вовшийн охьахуьйсуш Ӏар, я зударий дӀабастабелла лелара, и вай Ӏадат хилла ду иза, хилла дац иза. И вай Ӏадат хилла дац иза, Ӏесачу нехан Ӏадат хилла ду иза. ТӀаккха иштта и Ӏадаташ дуккха а ма хилла, диканиг дӀа а даьккхина, вонаш хӀунда леладо вай? Диканиг хӀунда ца леладо вай Ӏадат? ТӀаккха дика Ӏадат, масалан, дара-кх вай, цхьа 15-20 шо хьалха, нехан хӀора жимачуьнга а цхьанхьа дӀахаьттича, мостагӀа керстаг ца везар, и керстаг, и мостагӀа хьайн мостагӀа вуй хаар, цара хьайна дина хилла долуш долу зе, и ма сиха дӀаделла и Ӏадат вайн чуьра. Оцара, оцци цхьа парк а я, оцци бода баа цхьа меттиг а я, тӀаккха оцци цхьа некъ ма биллинехь дӀаделла иза. Цундела диснарг хӀун ду? ЦӀарматалла ю, боьхалла ю, зударий зинаш ду, къаьркъанаш ду, наркотикаш ю. ТӀаккха тахана цхьа хан яьлча и хир ду-кх вай Ӏадат ду бохуш леладеш дерг. Амма и ца хуьлу цунах Ӏадат. Цундела Ӏадат аьлча, нийса кхета веза цунах. Ӏадат хилла шуна ЛутӀ-пайхамар къамо, и стегарий вовшийн хьарам некъ лелабина, Ӏадате дирзина леладеш хенахь АллахӀ Дала хӀаллакбина шуна уьш. Иштта Ӏадат хилла шуна пайхамар замангахь жӀаршна Ӏибадат дар, массо а тӀулгана, малхана, массо а хӀуманна Ӏибадат деш болуш болчу нехан Ӏадат хилла шуна иза. Делахь и Ӏадат дӀадаьккхина АллахӀ Дала пайхамар ваийтина. Цундела ша долу Ӏадат нахана дика хеташ долуш долу хӀума, иза дика хуьлуш дац. ТӀаккха и Ӏадат шина кепара ду. فأما العرف الفاسد, доьхна долуш долу, вон долуш долу, боьха долуш долу Ӏадат ду хьуна, فما خالف الشرع والفطرة الصحيحة. ШариӀатанай нийса хила йолуш йолу фитрат ю, Дала адам кхоьллина долуш долу цӀена хӀуманна тӀехь, цунна дуьхьал долуш дерг. Нах цу хӀумане марзбелла балахь, и Ӏадат дац хьуна. Нахана тахана хьалаьцча, масалан, къаьркъа мелар варе дайшкахь ду бохуш, хелхабийлар варе дайшкахь ду бохуш, тӀаккха зинаш леладар, кхидерг, масалан, иза боьхачу нехера варе дайшкахь ду иза, цӀеначера дац иза. ЦӀена хила болуш болу, динехь хила болуш болу дайша лелийна хӀуманаш дац иза. ТӀаккха тахана уьш лелош болуш болу нах муьлш бу хьаьжчхьана, тӀаккха хуур ду иза, муьлхачу нехан Ӏадат хила ду иза. Цундела и тайпа долуш долу наха цуьнга привыкнуть динера аьлла, наха цуьнга мерзбеллера аьлла хуьлуш дац и Ӏадат, шариӀатана иза дуьхьал догӀуш делахь. فيجب إنكاره فضلا عن كون دليل يستحق الأخذ به. И санна долуш долчу хӀуманна, шариӀатана, фитратана дуьхьал догӀуш долчу хӀуманна цунна инкарло яр ваджиб ду хьуна, далилла-м и муххале хуьлуш дац хьуна и тайпа долуш долу Ӏадат. Иза, масала, вай ма хьахавара, Ӏадат хилла-кх Ӏарбойн зудабераш лаьттах дохкар, тӀаккха зулам дар, нехан хьакъ даар, нийса терза ца леладар, тӀаккха кхин а долуш долу хӀуманаш Ӏадат хилла уьш. Делахь уьш Ӏадат хилла бохуш леладан йиш ца хилла иза. ХӀунда аьлча бусалба динан уьш дуьхьал долу дела. Цул тӀаьхьа мегаш долуш долу Ӏадат ду, нахана юккъахьара мегаш долуш долу Ӏадат ду, шариӀато магош долуш, иза хьаэца а, къобалдан йиш йолуш дерг. Кху Ӏеламчу нехан цхьа правило ю: أن المعروف عرفا كالمشروط شرطا. Нахана юккъахьа Ӏадат долуш долу хӀума, иза дика долуш долу хӀума, иза цхьа бехкам хӀоттийна болуш болу бехкам санна бу хьуна иза. Масалан, цхьа масал далийча, йохк-эцар лелочохь наха лелош долу хӀума, вайна сан туькана даха цхьа хӀума оьцучу хенахь, ахь ахча дӀало, цо хьуна дуьхьал хӀума хьало. Иза Ӏадат ду-кх нехан, хӀунда аьлча ши шиъ кхеташ ву, оцо хьуна юхкуш ю, ахь цуьнгара оьцуш ю. Амма шариӀатехь вуьшта и Ӏадат дацахьара, вайна юккъахь иза кхеташ, и ши шиъ муха дара, юхкучо ас хьуна хӀара йоьхки олу, вукхо ас хьоьгара хӀара ийци олуш, дешнаш ала деза аьлла цига Ӏеламчу наха фикъхьангахь. Иза вай Ӏадат ду, масалан, зуда ялочу хенахь, зуда ялош волуш волу стаг дена хьалха цаьрга водуш вац. ХӀумма дац ца вахарх, цхьа а шариӀатан дуьхьал хӀума дац цигахь. Иза, масалан, нехан Ӏадатаца, гӀиллакхаца церан товш ца хета цунна, цуьнан дена хьалха вахар. Цо шен метта векал а вой, цхьаъ вохуьйту, дешна стаг вохуьйту, я шен накъост вохуьйту цо. Иза мегаш ду вайна. И тайпа долуш долу Ӏадат вайна лело мегаш ду вайна, шариӀатан дуьхьал догӀуш иза мел доцу. ТӀаккха Дала Къуръан чохь: «وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف». Дена тӀехь ду хьуна, боху АллахӀ Дала, царна рицкъ латтадар а, уьш царна чохь Ӏан меттиг латтаяр а, масала, хӀусамнана елахь, бер далахь а. «بالمعروف» аьлла, нахана юккъахь девзаш долуш долу, нехан Ӏадатехь дирзина долуш долчу хӀуманца. ТӀаккха ХӀинд бохуш Абу Суфьяни хӀусамнана хилла-кх, ХӀинд бохуш. Иза пайхамарна тӀееана-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам, арз деш, иштта и шен цӀийнан да Абу Суфьян бӀаьрмециг стаг ву иза, шена а, шен доьзална а кхачам болуш долу хӀума ца ло цо шена аьлча хенахь, элчано аьлла цуьнга: «خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف». Хьайна а, хьайн кӀантана а кхачо йолуш дерг хьаэца, Ӏадатехь ма-дарра, нахана юккъахь лелаш долчу барамехь, аьлла цо. Цундела хӀара далил ду, нахана юккъахь Ӏадатехь нийса долуш, мегаш долуш долу агӀо, иза лело мегаш хилар, иштта хьарам долуш долу, Ӏадат ду бохуш лелош долуш долу, иза мел чӀогӀа дукха хенахь дуьйна хьадеана далахь, мел чӀогӀа наха иза къобалдина далахь, иза вай инкарло ян езаш ду, иза вайн Ӏадат а дац, иза я вай, я дика хила болуш болу, дин тӀехь хила болуш болу, я вай дайша лелийна хӀума дац иза. والله تعالى أعلم.